Pokbas, podcast Balai Arsip Statis dan Tsunami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Arsip, senang sekali saya Eka kembali hadir menemani sahabat Arsip. Dan kali ini kita kedatangan tamu spesial yang jauh-jauh dari Jepang untuk mengunjungi Balai Arsip Statis dan Tsunami di Provinsi Aceh. Bersama dengan kita ada Profesor Mizumoto Yuka, seorang profesor dari Fakultas Social Study, Ilmu Sosial Kontemporer di Universitas Kobe Gakuin Kobe. Hajime mashite. Hajimemashite. O genki desu ka? Genki desu. Ya, baik, kita akan bertanya dengan Profesor Yuka Mizumoto, bagaimana bisa sampai ke BAST, seperti apa beliau dan dengan tujuan apa beliau datang ke Aceh. Apakah mungkin ada tujuan khusus? Karena juga kemarin kita baru juga memperingati 14 tahun gempa dan tsunami Tohoku tahun 2011. Ya, Profesor, mungkin bisa dijelaskan nih Profesor ke Aceh dalam rangka apa? 私は、神戸に住んでいます。30年前に神戸では大きな地震がありました。私は地震や津波のドキュメントのことにとても関心があります。Ya, jadi Profesor dulu adalah penyintas gempa Kobe. Pasti merasakan hal yang sama berarti ya dengan yang terjadi di Aceh sendiri. Seperti apa sih mungkin bisa dikasih insight masyarakat kita di Aceh, seperti apa dahsyatnya gempa Kobe pada tahun 1995 itu, Prof? はい、いいです。私は、地震の時に、20歳ぐらいでした。家族で住んでいました。でも、家が地震で潰れました。で、たくさんの人が亡くなり、たくさんの人が、家を失いました。でも津波は来ませんでした。地震から30年が経ち、エカさんは去年神戸に来ました。で、神戸はとってもきれいな街に、復興していたと思います。しかし、神戸の人の中でも、もう地震から復興したと思っている人と、地震から復興をまだしていないと思っている人がいます。で、地震の後の復興のプロジェクトが早いものは早くできました。でも一番遅いものは去年29年目に終わりました。だから、私のような29年前、30年前のことを知っている人たちは、このプロジェクトは地震の復興プロジェクトと分かりますが、若い人たちはそのプロジェクトが地震のプロジェクトかどうかは分かりません。だから地震のことを知っている人だけじゃなくて、後から、生まれた人たちのために、ドキュメントとかフォトとかが必要です。そして私が一番大事だなと思っていることは、地震や津波が起こると一番その社会とかその時代で、苦しむ人がさらに苦しむことが起こります。でも一番苦しむ人は自分たちでドキュメントを残すとかフォトを残すっていうことはとっても難しいです。だから、他の人や政府やいろんな人が、いろんなドキュメントとかフォトを残すことが必要だと思っています。Iya. Nah, Prof, kalau kita mau membandingkan, kalau di Aceh itu kan ada masa rehab rekon selama 4 tahun, dari tahun 2005 hingga 2009. Nah, kalau di Kobe untuk masa rehabilitasi dan rekonstruksi itu berapa lama? Kalau tadi kata Prof belum selesai dan ada yang mengatakan bahwa ini belum berhasil, tuh statement itu seperti apa sih sebenarnya? 基本的に、政府や
兵庫県プリフェクチャーが、計画したのは10年間でした。もちろん、復興のプランは10年間でほぼ終わりました。でも10年間で、終わりだと、ビクティムの中では被災者の中ではちょっと10年間では足りないっていう部分があります。だからちょっと長い間続いているプロジェクトもありました。Kalau dikatakan tadi ada yang mengatakan masih belum selesai karena masyarakat menganggap kurang 10 tahun. Apa sih yang belum selesai yang masyarakat anggap tadi itu kurang 10 tahun untuk masa rehabilitasi dan rekonstruksi ini, Prof? 主には街づくりです。地震の時、95年の時は、あんまり耐震性のない家に住んでいる人がいました。住んでいる家が、地震で壊れやすい家に住んでいる人がたくさんいました。や、商店街って分かりますか？マーケットで、マーケットも昔のマーケットがたくさんありました。それを、再開発っていうかな、それを再整理する、地震や津波に強い町にするために、例えばこうマンションを建てるとか、マーケットをちょっと整理するとかっていうことを行いました。でも、日本エカさんたちもご存知のように、日本の社会は、30年間でとても大きく変わりました。例えば、ずっとあんまりお給料が上がらないとか、高齢化とか、いろんな日本の社会で問題が変わりました。なので私たちが30年前、私たちがというか政府とか兵庫県が考えたビジョンとその間の日本社会のビジョンがちょっとずつずれるというか違ってくると、プロジェクトもやっぱり変えていかないといけないので、時間がかかりました。Tapi kalau dari Prof sendiri melihat Kobe sekarang setelah 30 tahun gempa besar Kobe itu seperti apa, Prof? Secara tatanan kehidupan sosialnya dan sebagainya. 一番変わったなと思うことは、人の防災に対する気持ちと、次の世代への防災教育の、一生懸命熱心さです。Jadi itu hal yang positif ya, Prof ya, berarti ya. それいいことですね。Iya. Nah, Prof, kalau sekarang kalau kita boleh tahu nih, Prof sedang melaksanakan apa? Maksudnya konsentrasi Prof sekarang ini apa? Berhubung juga Prof kan dari Disaster Management, Fakultas Studi Sosial Kontemporer, Disaster Management, apa yang sedang Prof laksanakan sekarang? 私が一番知りたいことや研究していることは、その地震とか津波のドキュメントとかフォトがたくさん集められて、それをその人たちがどういうふうに生かしたいとか生かすのかっていうことをとても知りたいです。なぜならその地震や津波のドキュメントとかフォトは災害のドキュメントだけじゃなくて、その地域の歴史のドキュメントとかフォトだからです。両方2つの意味があって2つの使い方もできる、防災教育も使えるし、地域の歴史の教育にも使える。なので国とか地域によって、このアチェのドキュメントはアチェが持ってますけど、国によって例えばトルコとか台湾とかニュージーランドだとナショナルアーカイブがそのディザスタードキュメントを持っています。Kalau di Indonesia sendiri, Prof sudah melakukan riset di
kawasan mana saja? Apakah baru di Aceh? Apakah ini kunjungan pertama ke Indonesia, terutama ke Aceh? インドネシアではアチェにだけ来たことがあります。アチェに来たのは3回目です。 Sebelumnya apakah meneliti mengenai pendokumentasian kebencanaan atau memang ada fokus lain gitu, Prof? 歯の研究は今まで、主にこの研究をしています。 Nah, kalau boleh saya, karena mungkin ini juga pertemuan pertama ya, Prof ya, maksudnya kunjungan pertama ke Aceh juga, mungkin Prof juga sudah melakukan riset juga. Apakah ada perbedaan mengenai pendokumentasian yang dilakukan oleh Indonesia dan Jepang, terutama dari lembaga-lembaga kearsipan masing-masing negara? 違いはそれほど感じてません。とってもシステマティックに整理されているし、システマティックにオープンアクセスにされているととても思いました。 Iya. Nah, yang saya tahu, Prof, kalau di di Jepang itu kearsipan dan perpustakaan itu satu lembaga, tapi memang informasi yang saya dapatkan bahwa tadi itu perhatian terhadap arsip juga masih sedikit ya dibanding dengan perhatian terhadap perpustakaan. Apakah memang seperti itu, Prof? Atau seperti apa? 日本も同じです。It's same as Japan. Karena kalau di Jepang kan, Prof, setahu saya ini kemarin saya berkunjung ke sana itu kan memang secara nasionalnya itu lembaga kearsipan dan perpustakaan satu. Nah, kalau di Indonesia ini kita punya perpustakaan sendiri, perpustakaan nasional, dan kita punya arsip nasional. Jadi berbeda untuk pengelolaan dan penyelenggaraan kearsipannya, seperti itu perbedaannya. Apakah seperti itu? Berpisah juga. Berpisah juga berarti ya. でも日本でそれはもちろんインドネシアでそうなのかちょっと興味があるんですけど、日本では神戸の地震が起こった30年前から何年間に一度大きな地震とか津波が起こってきました。そして神戸に来てくださったみたいに神戸で大きな地震が起こってたくさんドキュメントとかフォトを集めたことによって、例えば東日本大震災とか熊本とか、去年1月1日に能登っていうところで地震が起こった時も、じゃあこれは大きな地震や災害が起こったらドキュメントとかフォトを集めなければっていうふうにアーカイブとかは関心がない人がドキュメントとかフォトを集めなければっていうふうに思う人が増えました。Iya. Nah, kalau di di Jepang itu sendiri, Prof, untuk bisa arsip itu, informasi kearsipan itu tersebar luas ke masyarakat, apa sih yang dilakukan? Maksudnya untuk pemanfaatan arsipnya. Nah, kalau kita di arsip nasional kan kita mengadakan pameran atau juga kita memanfaatkan media sosial untuk menyebarkan informasi-informasi kearsipan. Kalau di Jepang seperti apa, Prof? 日本も同じです。例えばナショナルアーカイブだとインターネットオンラインエキシビションとか、もちろんオンサイトエキシビションとかがあるので、そういうのに興味がある人は SNS 見たりとか、エキシビションを見たりします。Iya, Prof. Satu hal yang saya sadari saat saya berkunjung ke Kobe itu kan di Kobe ada Museum Kobe dan itu menampilkan foto-foto para penyintas tsunami. Itu foto-foto milik pribadi. Nah, kalau di sini kita memahami bahwa foto-foto itu adalah arsip. Nah, apakah memang arsip dan museum itu sebegitu dekatnya atau seperti apa? Karena kalau di Indonesia arsip dan museum berbeda gitu ya, berbeda untuk yang ditampilkan dan yang dilayankan kepada masyarakat. 日本は、エカさんが来てくださった神戸の地震のミュージアムはちょっとスペシャルな、ちょっと変わってるっていうのが初めての試みでした。なぜならご存知のようになんていうか、壊れたものとかを、収集っていうか集めたりプリザーブするのとドキュメントとかフォトをプリザーブするのはちょっと全然違いますよね。
Iya. いやなので他の国では例えば違う国で、地震とか津波とか災害のことの、オブジェクトとドキュメントとフォトはやっぱり違うところが保存しています。でも私がこのアチェの津波ミュージアムに2回行かせてもらった時のやっぱりオブジェクトとかの印象とかやっぱり持つ力はやっぱり強いと思います。だからミュージオブジェクトを持ってるミュージアムと、フォトとかドキュメントを持ってるアーカイブはお互い役割があると思います。ミュージアムはたくさんの人がいて、すごいこの津波や地震は大変なことが起こったっていうふうに多くの人が分かりやすく展示されています。でも地震や津波をもっと詳しく知りたい人はやっぱりミュージアムだけでは足りません。だからもっと知りたい人とかこれは本当にそうなのかっていう疑問を持っている人がアーカイブに来ると思います。だから、その人たちのためにアーカイブはたくさんいろんなドキュメントとかフォトを保存したりデジタリゼーションをしたりされているし、そうしてほしいと思います。Saya penasaran Prof, kembali ke Museum Kobe tadi, itu banyak sekali foto-foto, surat-surat dari masyarakat. Bagaimana sebenarnya dari Museum Kobe terutama untuk mengumpulkan itu? Apakah memang karena kan kadang tidak mudah untuk mengumpulkan foto-foto milik masyarakat pribadi. Kalau di Indonesia mungkin seperti itu, agak tidak mudah untuk mengumpulkan itu karena kita pasti fokus kepada arsip-arsip yang tokoh-tokoh yang mempunyai peran tertentu dalam suatu peristiwa tertentu. Tapi kalau masyarakat mungkin agak susah untuk kita telusur seperti itu. みんなが持ってきたのではなく、あれは地震のミュージアムは2002年にオープンしました。でその前の2年間に、政府のお金ジャパニーズガバメントのお金で400人の調査員が、神戸とか淡路の調査に行きました。でみんながその調査をする人が被災された人のところに行ってインタビューをしたり、インタビューだけじゃなくて何かフォトがあるよとかドキュメントがあるよとかオブジェクトがあるよっていう時にそれをもらったり借りたりして保存しました。それは、日本でも初めての試みでした。Jadi itu seperti menjadi contoh gitu ya Prof ya untuk mungkin museum-museum lainnya khusus untuk museum-museum yang berfokus pada kebencanaan. なかなか同じことをするっていうのは難しくて、例えば東日本大震災の、ドキュメントとかフォトだと図書館とアーカイブが主に保存してミュージアムはあんまり保存していません。なぜなら、神戸の地震は95年に起こって東日本大震災は2011ですよね。だとみんなが95年の時はデジタルフォトはなかったので2011年の地震や津波の資料とかフォトは、デジタルゼーションされているのでとっても集めやすいしとっても大量にあるので人が集めるんじゃなくて例えばインターネットとかで集めることもできます。なので、ドキュメントとかフォトの集め方や、見せ方も変わりました。Iya. Nah, Prof, kalau kita bisa saling mengambil pelajaran ataupun yang bisa kita adopsi dari masing-masing sistem kearsipan dari masing-masing negara. Nah, kira-kira apa yang bisa kami pelajari dari Indonesia
dari sistem kearsipan yang ada di Jepang dan apa yang Jepang bisa pelajari dari sistem kearsipan yang ada di Indonesia? とアーカイブのアチェのアーカイブの機能はとってもよくできていると思います。正直日本のアーカイブよりも SNS とか発信力は強いと思います。他にも大学生さんがインターンシップを4ヶ月されているっていうのはとっても驚きましたし、とっても羨ましいです。なので逆に例えば、アチェのこの地震や津波のアーカイブがもっと日本の人とかそのインドネシアでもアチェの人以外がどうやって、たくさんの人が使えるようになるかがとっても気になるし、そういうふうになってほしいと思っています。なぜなら、アチェのその地震が起こる前の歴史と起こってからのどうやってリコンストラクションするとかリカバリーしたかっていう経験はすごいアチェの人ももちろんインドネシアの人ももちろん世界のその地震とか津波とか日本もそうですけどどう復興したかっていうことを知るにはすごい貴重な経験だと思うからです。Ya, baik. Mungkin terakhir ya, Prof ya. Harapan apa sih yang ingin Prof sampaikan, terutama ini dalam hal disaster management tadi untuk masyarakat juga, karena kan pasti mengenai kebencanaan ini tidak hanya sebatas menjadi informasi yang tersimpan dalam arsip ataupun dari museum, tapi juga masyarakat luas juga bisa mendapatkan informasi itu. Apa sih yang Prof harapkan, terutama dalam hubungan antara Jepang dan juga Indonesia, untuk mengedukasi ataupun menyebarkan informasi mengenai pentingnya kesadaran terhadap bencana ini. 私が1回目と2回目にアチェに来た時はまだここはありませんでした。そして私はアチェの人たちやインドネシアの人たちがこの地震のドキュメントとかフォトをどうやって集めているのか集めてないのかどうやって保存しているのかがとっても気になりました。で、今日この館に来てとってもシステマティックに大量な資料やフォトを、詳細にオープンアクセスするために作業していることが分かりました。これは、トルコとかニュージーランドとか台湾とか日本とかが、地震や津波自然災害がたくさん起こってきた起こってほしくないけど起こるであろう国にとっても非常に貴重な、ことを貴重なプロジェクト貴重な、事業をしていると思います。ですから私のように、ドキュメントディザスターのドキュメントとかフォトが関心のある人もそうですし、防災教育のことをしている、日本の人や日本以外の世界の人たちにもたくさん来てほしいと思いました。はい、arigatou gozaimasu. Terima kasih. Ya, terima kasih Profesor untuk ini. Arigatou gozaimasu. Ya, baik sahabat arsip, itu tadi dia bincang singkat kita ya dengan Profesor Mizumoto Yuka dari Kobe Gakuin University yang sudah membagikan pengalamannya dan juga insight-nya kepada kita. Semoga ini akan menambah pengetahuan kita mengenai kebencanaan dan juga kearsipan, terutama untuk melihat seperti apa sih sistem kearsipan dan juga disaster manajemen yang ada di Indonesia juga di Jepang. Terima kasih, semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Domo arigatou gozaimasu.